Пирӗн паянхи студи хӑни Чӑваш Республикин физкультурӑпа спорт министрӗн пӗрремӗш ҫумӗ Алексей Николаевич Яковлев. Алексей Николаевич, сывлӑх сунатӑп. Сывлӑх сунатӑп. Паллах, эпир ку студие сире ансӑртран ахальтен чӗнмен. Пирӗн Раҫҫей, Чӑваш Республикин пурнӑҫӗнче питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ ҫавнашкал пулӑм ҫывхарать. Ку вӑл пӗтӗм тӗнчери спорт форумӗ, Раҫҫей спорт ҫӗршывӗ ятлӑскер. Республикӑшӑн вӑл питӗ пысӑк чыс. Ҫакӑн пек тӗнче шайӗнче иртекен спорт форумӗ ирттермешкӗн. Паянхи куна илсессӗн ҫак форума лайӑх ирттерес енӗпе илсессӗн пирӗн республика шайӗнче оргкомитет йӗркелесе хунӑ. Ҫак оргкомитет пирӗн кашни эрнерех тӗрлӗ енлӗ ыйтусене сӳтсе явма пуҫтарӑнать. Ҫак оргкомитета ертсе пырать пирӗн республика Пуҫлӑхӗ Михаил Васильевич Игнатьев. Унсӑр пуҫне каласа хӑварас килет пирӗн, каласа хӑварас килет паян Раҫҫей шайӗнче ҫак пысӑк оргкомитета министр, спорт министрӗ ертсе пырать Виталий Мутко. Чӑнах та паянхи куна илсессӗн нумай ӗҫсене туса тума пултартӑмӑр. Чи пысӑк ӗҫсенчен вӑл пӗри вӑл, паллах, пирӗн 3000 яхӑн хӑнасем килеҫҫӗ ҫак пысӑк форума. Вӗсене вырнаҫтармалла. Вӗсене вырнаҫтармалла пирӗн. Йӗркеллӗ условисем туса памалла. Унсӑр пуҫсӑр пирӗн иртеҫҫӗ ҫак деловой форумра тепӗр ӗнтӗ тӗрлӗ енлӗ ӗҫ ларӑвӗсем спорт тӗрлӗ енӗпе пысӑк пленарное заседание пирӗн иртмелле. Вӑл ҫав пленарное заседанинче 2000 яхӑн спортпа туслӑ делегатсем хутшӑнаҫҫӗ пирӗн. Вӑл пулса иртет пирӗн Ҫӗн Шупашкар хулинче, Сокол пор керменӗнче пулать. Унсӑр пуҫсӑр пирӗн Шупашкарта пӗр вӑхӑт сакӑр вырӑнта тӗрлӗ енлӗ спорт ӗҫӗсемпе спорт енӗсемпе сӳтсе явмалли пухусем пулса иртеҫҫӗ. Унарах спорт унта енӗпе ҫак калас пулсан, унта маҫтӑр-классем иртмелле ҫапла-и? Маҫтӑр-классем, тӗрлӗ конференцисем. Ҫав вӑхӑтрах ӗнтӗ пирӗн Ҫӗн Шупашкарта спорт комплексра пилӗк тӗрлӗ спорт енӗпе иртеҫҫӗ пирӗн мастер-классем. Кунта пирӗн хутшӑнаҫҫӗ хамӑр Раҫҫей шайӗнчи специалистсем анчах мар, ытти ҫӗршывсенчен те килеҫҫӗ пирӗн ҫак мастер-классене хутшӑнмашкӑн. Паллах, эпир хамӑр Чӑваш Республикинче ӗҫлекен тренерсене ҫакӑнта питӗ анлӑ явӑҫтаратпӑр. Мӗншӗн тесессӗн вӑл чӑнах та питӗ пысӑк опыт. Ҫак опыта килӗшӳллӗн ҫитес ҫулсенче пирӗн спорт ҫитӗнӗвӗсем те лайӑх аталанса пырасси пирки шанса тӑратпӑр. Тата каласа хӑварас килет ӗнтӗ, ҫак спорт форум иртнӗ май иртет пысӑк тӗнче шайӗнчи выставка. Ҫак выставкӑра пӗтӗм регион хӑйӗн спорт енӗпе мӗнле аталанса пынине кӑтартма спортри ҫитӗнӳсене кӑтартать ҫитӗнӳсене кӑтартса пама пултарӗ. Унсӑр пуҫсӑр ӗнтӗ ҫак выставкӑра пирӗн Раҫҫейӗнче, Раҫҫей ҫӗршывӗнче калӑпӑр спорт енне аталанса пыракан тӗрлӗ предприятисем хӑйсен оборудованине кӑтартма пултарӗҫ тата ытти интереслӗ спорт мероприятийӗсем пулӗҫ. Тата каласа хӑварас килет, ҫак форум иртнӗ май пӗрремӗш хут Раҫҫей ҫӗршывӗ пирӗн пӗтӗм тӗнче шайӗнче иртекен утма юратакан ҫынсен юхӑмне хутшӑнать пирӗн Раҫҫей шайӗ ҫӗршывӗ. Вӑл ҫак пирӗн старта ӗнтӗ Владимир Путин памалла. Ҫак стартпа килӗшӳллӗн пӗр вӑхӑтра 150 тӗрлӗ хуларан старта тухӗҫ утма юратакан туслӑ ҫынсем. 15 миллиона яхӑн ҫын пулса тӑмалла. Пӗтӗм ҫӗршывӗпе ҫав кун утаҫ. Пӗтӗм ҫӗршывӗпе анчах мар, нумай хулара, тӗнче шайӗнчи хуласенче 150 хулара пӗр вӑхӑтра ҫакӑн пек старт пулать. Ҫак старта пирӗн Раҫҫей пӗрремӗш хут хутшӑнать. И, паллах, пирӗн Шупашкар хули вӑл ҫакӑн пек пысӑк пулӑмра пӗрремӗш хутшӑнни чӑнах та пирӗншӗн питӗ пысӑк чыс. Вӑл октябрӗн тӑххӑрмӗшӗнче пулать? Октябрь тӑххӑрмӗшӗнче старт? Старт пӗр сехетре Хӗрлӗ лапамра Шупашкар хулинче пирӗн пулать. Эпир ҫак пысӑк старта питӗ шанса тӑратпӑр Шупашкар хулинчи ҫынсем анчах мар, ытти республикӑран, республикӑран та, ытти районсенчен килсе ҫитӗҫ. 15 пине яхӑн ҫынна ҫакна кӗтетпӗр эпир. Ҫак старт пулнӑ хыҫҫӑн пирӗн Шупашкар хулинче спорт бульварӗ ӗҫлесе кайӗ. Ҫав вӑхӑтрах пирӗн спортсменсен пысӑк анлӑ парачӗ пулать. Лапамра, хӗрлӗ лапамра. Тата каласа хӑварас килет, пирӗн Спартак стадионта ГТО комплексне пуҫласа эпир йышӑнма пуҫлатпӑр. Питӗ пысӑк спорт мероприяти, Раҫҫей шайӗнчи мероприяти пулать. Кунта ӗнтӗ тестсене сдавать тӑвакансем анчах пулмаҫҫӗ. Специалистсем, ытти регионсенче килнӗ специалистсем те ҫак пирӗн эпир мӗнле ӗҫлеме пултарнине сӑнама килеҫҫӗ. Ун хыҫҫӑн эпир ирттеретпӗр пысӑк конференци, ҫак ГТОна мӗнле Раҫҫей шайӗнче йӗркелесе ярасси пирки. Вот пирӗн хамӑр республикӑра пулса иртнӗ ҫакӑн пек ӗҫсене эпир каласа кӑтартасшӑн ытти специалистсене. Каласа хӑварас килет, Шупашкар хули ҫак мӗнле калас пулать, ҫӗнелсе тӑнӑ ГТО комплексне малалла аталанса пыракан хула пулса тӑрасса шанса тӑратпӑр эпир. Ҫав ГТО нормативне калӑпӑр пама камсем хутшӑнма пултараҫҫӗ? Пурте? Ну, каласа хӑварас килет. Вӗсем пымалла Спартак стадиона ҫав кун. Мӗнле калас пулать, пине яхӑн ҫын эпир йышӑнма пултаратпӑр пӗр кун хушшинче. Паллах, пурте килсессӗн эпир пурне те йышӑнма пултараймастпӑр. Паллах, ҫавӑнпа та эксперименталлӑ центр пулнине пула малтан ӗнтӗ эпир районсене палӑртса хунӑ, хӑш районтан миҫе ҫын килессине. Ну, ҫав вӑхӑтрах эпир, калӑпӑр, уйӑрса хӑвартӑмӑр уйрӑм квота, 200 ҫынна яхӑн. Кам чӑнах та питӗ хӑйне тӗрӗслесе пӑхас килет, ҫак квотная лекме пултараҫҫӗ пулсассӑн та вӗсем те ҫак КТУна сдаватма пултарӗҫ. Ну, каласа хӑварас килет, вӑл экспериментальная япала. Йӗрке чи малтанах эпир ҫак ӗҫе туса пыма нумай ӗҫ туса хума пултартӑмӑр, ҫавӑнпа та ҫак ГТО тестӗсем йӗркеллӗ пуласса эпир шанса тӑратпӑр. Алексей Николаевич, калӑр-ха вот тӳррӗн. Вот паянхи куна ҫак саманта эпир форума миҫе процент хатӗр? Калама питӗ йывӑр, мӗншӗн тесессӗн кашни кун пирӗн форума хутшӑнас текен ҫынсен йышӗ ӳссех пырать. Калӑпӑр ӗнтӗ, паянхи куна илсессӗн нумай ӗҫсене туса пӗтерме пултартӑмӑр, нумай калӑпӑр ӗҫсем-усӑм вӗҫленсе пыраҫҫӗ. 60-70% теме те пултаратпӑр ӗнтӗ эпир. Ҫав вӑхӑтрах вот паян кунта килес умӗн ҫӗнӗ информаци пирӗн поступать турӗ Мускав оргкомитетӗнчен. Калӑпӑр пысӑк делегаци килсе ҫитмелле пирӗн патне тӗнче шайӗнчи Олимп комитетӗнчен. Вот вӗсем валли пирӗн уйрӑм хатӗрӗсем тумалла тата ҫӗнӗ ӗҫсем хутшӑнса пыраҫҫӗ пирӗн. Ну, пирӗн оргкомитет питӗ лайӑх ӗҫлесе пырать. Темле йывӑрлӑхсем пулсассӑн эпир вӗсене вӑхӑтра сӳтсе явма тӑрӑшасса шансах тӑратӑп эпӗ. Ман нимле, калӑпӑр, нимле шиклени те ҫук ҫак ӗҫне тума пултарайманнине калӑпӑр. Ҫавӑнпа та оргкомитет пирӗн питӗ лайӑх ӗҫлесе пырать. Алексей Николаевич, ҫак форума шӑпах Шупашкарта, Чӑваш Енре ирттерни пире мӗн парать вӑл? Ну, чи малтанах каласа хӑварас килет, пирӗн Шупашкар хулине ахаль мар суйласа илнӗ. Пирӗн юлашки ҫулсенче, чӑнах та, Чӑваш Республикинче питӗ пысӑк ҫитӗнӳсем, улшӑнусем пулса иртрӗҫ спорт отраслӗнче. Ҫакӑнти ҫӗнӗ спорт комплексӗсем строить туни тата ҫӗнӗ спортсменсен ячӗсем тӗнче шайӗнче пирӗн чӑнах та питӗ анлӑ ҫитӗнӳсем янӑрарӗҫ юлашки ҫулсенче. Тата каласа хӑварас килет, пирӗн республика шайӗнче спортпа туслӑ ҫыншӑн шучӗ ытти регионсемпе ташласассӑн чӑнах та питӗ анлӑ. Вот ҫак уйрӑм пулӑмсене пӑхса ӗнтӗ Раҫҫей оргкомитечӗ пирӗн патӗнче ирттерме йышӑну турӗ. Мӗн парать пирӗн ҫак форум пирӗн пирӗншӗн? Чи паллах, конечно, пирӗн республикӑшӑн вӑл питӗ пысӑк, мӗнле калас пулать, чыс. Чыс. Пире, пирӗн хулана килсе кураҫҫӗ, каларӑм ӗнтӗ, хамӑр Раҫҫей шайӗнче анчах мар, ытти тӗнчери телеспециалистсем те килеҫҫӗ. Ну, Шупашкар, Чӑваш Ен сумне ҫӗклет. Сумне ҫӗклет. Тата ведь кашни специалист вӑл спорт объектсене пирне пӑхса ҫӳрет. Пирӗн нумай Раҫҫей шайӗнчи федераци ертӳҫисем килеҫҫӗ. Вӗсем пирӗн спорт объектсене пӑхсассӑн хӑйсене валли уйрӑм йышӑну йышӑнма пултараҫҫӗ. Калӑпӑр, ҫитес ҫулсенче пирӗн патӗнче тата сумлӑ Раҫҫей шайӗнчи спорт мероприятисем ирттерме май пулассине пӑхаҫҫӗ вӗсем. Тӗнче шайӗнчи иртекен спорт мероприятисене пӑхаҫҫӗ вӗсем тата. Унсӑр пуҫсӑр тата пирӗн республика шайӗнчи, калӑпӑр, спорт сооруженийӗсене тата лайӑхлатма пулӑшса паракан специалистсем пирӗн патне килеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та тата каласа хӑварас килет, пирӗн ҫамрӑк специалистсем валли нумай питӗ пулӑшу пулса тӑрать. Ҫак мастер-классем терӗм ӗнтӗ. Ҫак мастер-классенче пӗтӗмӗшле хутшӑнаҫҫӗ пирӗн 400 яхӑн тепӗр специалистсем. Вӗсен хушшинче пирӗн 50 проценчӗне яхӑн пирӗн. Чӑваш Республикин специалистсем вӗсем. Ҫавӑнпа та пирӗншӗн вӑл чӑнах та питӗ пысӑк тивӗҫ, питӗ пуласлӑх калӑпӑрӑн ҫак форум хыҫҫӑн тата та пирӗн спорт лайӑх вӑйлӑ утӑмсемпе утасса эпир шанса тӑратпӑр. Алексей Николаевич, тавах пирӗн кӑларӑма хутшӑнма кӑмӑл тунӑшӑн. Сире ҫак форума йӗркеллӗ кӗтсе илсе, йӗркеллӗ ирттерсе яма вӑй-хӑват сӗнетпӗр эпир. Тавах. Хисеплӗ телекуракансем, эпир сирӗнпе ҫакӑнпа сывпуллашатпӑр. Эфирта тепре пуличчен чипер юлӑр.